tere tulemast tagasi siis Darkness 2 ja olen jõudnud praegu siin karnivalile või siis lõbustusparki, kus pean siin ellu jääma väga haigete sõttade rünnaku eest ja üritan seda teha. Ja ma olen siin paar korda juba üritanud seda kohta teha, aga ei ole siiani suutnud hävida veel. Ja ma üritan seekord seda natukene parandada ja teie niigi tuua seda videona. Ja üritan see sõpa kinni seal saada. Nii, väga hea. Üritan selle käsit saada. Nii. Niimoodi, sain seal tuleselt maa võtud. Oi! Mis asja? Nii, tere tulemast tagasi siis Darkness 2 ja olen siin sattunud mingisugusele segasele karnivalile, siis lõbustusparki siin ja kus igasugused Brotherhoodi vennad üritavad siis minust jagu siin saada. Aga ma üritan seda võimalikult raskesti anda teaks, kuigi siin paar korda olen juba, tegelikult isegi võib-olla rohkem, olen praegu proovinud siin sellest kohast edasi saada ja ei ole võimalik. Aga üritan siis praegu hakkama saada. Kui raske see ikka olla saab. Nii, võtame siit ja parem relva kohe. Nii, ma näen siin, et üks seps on piilub mind. Jah, väga hea. Nii, ja ma arvan, et ma tahan siit kuule siit saada natukene. Stomach whip. Nii. Ma tean, et siit oli mingi laik. Nii, võtame selle kiiresti maha siit. Siin on ju paar südant tulnud ära. Siin on ka üks later. Tuli on väga, väga halb asi siin mängus ikka. Nii, võtame selle siin. Viskades siia. Niimoodi ilusti pooleks. Ja vaata, mis see siin on. Sword of Shotgun. Noh, võib võtta küll selle. Nii, lähen liigume edasi siin. Võtame siit kõik. Kõige esimene asi, mis siin jah teha tuleks, on, et tuleb maha võtta. Kui, ja võt siuksed vennad. Need võtavad siit kohe relvad ära ja siis oled helvitu. See ei ole eriti hea asi. Siin mõned viskuvad veel. Saab vana. Või nüüd läheb oluks. Ei ole võimalik seda edasi saada. Nii. Nii, tere tulemast tagasi siis Darkness 2 ja üritan hetkel siis siin karnivalil või siis lõbustuspargist edasi saada. Suhteliselt keeruline koht on siin olnud ja paar korda olen siin proovinud ja ei ole veel edasi suhtnud saada kuidagi. Et üritan seda hetkel parandada siin Brotherhoodi vennad ründavad. Vaatame, üritame seekord siin ilusti edasi saada. Noh, aga ma saan siin Black Hole'i. Tule ma... Viskan siia ilusti, kui kõik, ma loodetavasti kõik sisse lendavad. Nii. Võtab päris palju siin. Kille sain ja kena vereplekk selle tunnistuseks. Nii. Võtame selle, viskas kiiresti sinna. Väga hea. Nii. Niimoodi. Ja võtame siit. Sain Black Hole'i, mis on väga hea praeguses hetkes. Siin tuleb üks karm koht kohe. Nii, kohe tulevad ja viskan sinna. Ja vaatame, kuidas kõiks. Plats puhas. Üks väga raske koht oli sinna kõrves. Kuigi veel üks raskem koht kohe tuleb, aga vaatame kohe. Võtame siit. Edasi saad ilusti. Probleemita, ilma suurema probleemita. Nii. Võtan see tule siin maha. Ja mul oleks vaja praegu siin just täpselt kuule. Ja nii, 30 kuuli siis sellel. Ma vaatan, kes siin rohkem jälle midagi võitavad. Siin. Noh, Sword of Shotgun juba tegelikult oli. Ega mul väga palju relvi siin ei ole hetkel. Nii, ja ma üritan jõuda siia. Võtta selle siit. Jah, see oli vist väga halb idee. Võritan siin peitu pugeda. Nii.
Oi, see oli väga halb idee. No õnneks elud läksid natukene siin täis. Nii. Sain hea maa võtta, aga väga valgeks on seal tehtud. Ma ei tea nüüd, kuidas ma sealt edasi nüüd saan. Nii, ma loodetavasti nad tulevad siin. Minu poole kuidagi. Ma üritan siia lasta seda. Nii, oh, võt siit ma saan vist isegi. Kuigi pumppüssiga meil ei ole väga hea siin praegu sihtida. Aga sellega ma saan kindlasti siin ilmuste pihta neile. Nii. Võt, kus tuleb. Relvad tulevad kasuks siin ilmuste. No, ei ole võimalik. Nii. Oi, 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 oi. Väga hull koht on igatahes. Ja üritan siin kuidagi ellu jääda. Vahest tuleb siukene tunne, et oleks pidanud natukene kergemalt laseme panema. Aga ei ole hullu. Et ongi mõnus vahest siukene väikene. Snap. Kronaat oli seal, et väikene. Vahest ongi mõnus siukene. Kas öelda nüüd? Siukene. Pinge. Võtan siin endale ilusti selle kaitseks. Nüüd on natuke kergem siin viskas endale selle väikene vihtu seal. Nii, ilusti mahas. Väga hea, nii. Ma ei tea, kas neid saab seal maha võtta, aga ma üritan seal need siit maha saada kiiresti. Nii, headshot. Just, saab küll neid maha võtta. Aga kus see? Nii. Anna mulle elusi! Palun anna mulle elusi! Ui! Praegu sain elu tasemel hoopis Black Hole'i ja vist oleks ise sinna sisse lennanud. Aga õnneks nii ei läinud ja tundub, et ma saan siin edasi. Selle tule ka siit maha. Ja liigume nüüd edasi siit. Kuigi mul läks siin vaja veel. Ilmselt kuule võibolla äkki või. Noh, seal on isegi kuule. Olgu, monkey, lähme! Ui! See siin küll nüüd hea jäle. I'm trying. Kuhu ma siin laskma peaksin või? Aa, jää. Okei. Nii, olgu. Vaatame siin taga, vist on äkki generaatorid mingid. Nii kõrgitan need pilpad siin eest ära tõmmata. Ja vaatame, mis siin taga on. Ja ongi generaator siin. Nii, aga saan siin kuule, mis on väga tähtis mulle. Nii, ja lähme siis tagasi siit. Vaatame, mis siin veel on huvitavad. Nii. Aa, tagasi välja või? Mis asja? Kus ta sinna üldse sai? Pärdik on vahest väga kaval siukene. Kõik need pilpad oleks võinud. Nii. Aa, electrical box on kuskil või? Aa, jõi, midagi. Ei märganudki seda. Nii. Alright. Kuhu me nüüd siis satume? Nii, väike loadimis screen oli siin. Võtame need siin kohe maha, ei jooksa nüüd kuskile. Nii, kus siin latern? Nemadi? Jaa. Ma vaatame ka, kahe tuusid võtta kätte siin. Nii, liigume siin ettevaatlikult edasi. Tule siia, ma näitin siin kohe, mis ma teen. Nemadi. Nemadi. Võtsin talt südamekese ka ära. Oi, ja see lõllab taas vend, keda ma vihkan. Nii, las ta tuleb siia. Nii, kus ära enda lõgi. Lõgi pea otsast ära nüüd. No, see see. Aha, sain endale Black Hole'i. Kuhu ma seal vihkan? Näe, siin ei saa tegema.
Nii, loodetavasti see mingi hullu väge mulle just nüüd vastu jookseb, nüüd oleks Black Hole tühja läinud siin. Aga nii vist just läkski. Jaa, Brother Hulk end. Kus kohas sa valgus kohas, et tuli nii hull? Nii, jää. Siin mingi suunas projektoriga venad. Võtame sulle õhku seal, kui keegi saab surma. Vast ei saanud. Granaate pilluvad siin. Valgusgranaadid. Nii. Mul on väga vähe elusi nüüd. Üritan siin ellu jääda. Peab siin ligemale tulema mulle. Oi! Ei saa siin ligemale ka minna neile. Jes, väga hea, sain siin elu vähemalt enda korda. See ei julge ka tulla ja kuule mul ka ei ole siin. Mul on vaja kuule teiega. Vaatavasti tuleb siia. No nii. Ei. Nii, lõpuks ometi. Ja ei ole võimalik, jälle mul elus ei ole jälle peitu see pugema. Nii, loodan, et ta tuleb siia välja kuskile. Voh! Palju õnnere! Nii. Ma ei saa keru, kas seda tuld saate saagi maha lähtele. Saab küll ikka. Nii. Oi. See läks. Black Hole läks. Jausa! Black Hole võttis praegu kõik südamed siin ära. Mis ei ole hea asi, sest et ma lootsin siin natukene elusi parandada. Aga olgu, ei ole hullu. Vaatame nüüd kohe, kui ma siin kuhu siin edasi minema peab. See täitsa segale veel. Peeratas nii kõvast, et isegi siia kuulsid. Nii, vaatame, kas ma siit... Ei, ma ei saa siit ka minna. Vaatame, kui miskane... Noh, kus on sinna. Või siis laseme puruks seda tuleselt. Nii. Vaatame, Kalašnikov või siin. Aha, siit saab üles ronida. No muidugi, lähme siit üles siis. Jaa, kuhu me siis nüüd... Satume nüüd. Ahaa. Ja päris palju on mul essensi punkte, nii et siin võib midagi täitsa uuendada. Nii. Jah, võssimegi siis lisa armori ära endale. Olgu, rohkem mul jällegi vaja siit. Nii, ja ilmselt ma pean... Aha, siit saab kuule ilusti, kindlasti vaja on. Ja kas ma pean nüüd kuskil või siia minema äkki või? Ei pea. Vaatame, et on backspace. Objective viitab mulle, et ma pean ikkagi siia minema. Kuigi ma ei näinud siin midagi. Kas ma magasin midagi maha? Ah, läbi akna tuleb hüpata sinna. Nii. Ja nüüd kuhu siis Pärdik võiks juhatada mind. Aha, see tälla. Kas ma siit ei tulnud? Ah, võibolla ma siia poole ei saanud, jah. Nii. Ja jälle üks flashback siis. Mis oli mul mingi aeg tagasi. Lasin parte seal. Jenny, I can't do this right now. I promise I'll tell you that secret. Here you go, kid. How could you refuse an offer like that from such a pretty girl? Win here and trade up to the big prize. No? Yeah, okay, probably. What am I doing? Good luck, kid. Play big to win big. See, and this song is nagu Nessi peal nad tulistamismängud. Mille sest uksest tuleb? Aha, see... Oi! Ei pala siin mõõda. Who knew you were so good with a gun? Nii. Siin ei pea ilmselt sihtimagi. Noh, seda ma küll ei lase. Nii. Ting!
oi . Somehow I thought you'd be better at this. Ja see oli sõbralik. Ja šerif. Wow, you could make a career out of this. Niimoodi. Nüüd juba läheb. Väga hea. Ui. Mis on? Ühelegi saab pihta või? You can do this. Nii. No, sain küll piisavalt punkte. I can't believe it. You are so awesome. No muidugi. Way to go, kid. Step right up to claim the big prize. No nii, suur karu on. Hey, Rapids. Tõrukul käes. Remember that secret I was gonna tell you? I love you, Jackie Estacado. Jah. Mis siin toimumas on? Ja tullakse suure väega, kui see ründama kohe. Õnneks ei ole ühtegi tuld siin segamas. Aga siin vist on. Oi! Siin läks natukene raskeks. Siin läksid liiga otse peale vist. Liiga julgelt. Nii, olgu on. Ma võtan see kord natukene turvalisema teekonna. Kui see kõrge seal? Siin. Nii, seda mul vaja oli. Palun, nägemist. Ilus. Jää, nüüd võiks käsel seal suuri. Nii. Jätame siin laseme mõned sõpad maha. No, julgab siia edule. Nii. Kus nad on nüüd? Aha, seal. Mängimised. Palun. Ma ei tea, kas ta jõuab sinna. Kas ta julgab liikuda sinna? Kus see valgus need on siin? Ma ei saa aru, kus kohas siin mingi laterna on. Ma ei ole kogu aeg üle. Nii. See on veel südam on siin. Kulitan siin praegu elus püsida. Väga keeruline tundub olema ja ma arvan, et siin saangi surma. Ma ei tea, kas oli kõige targem tegu, et sinna kohe jälle otse joosta sinna selle taaga. Vahest õppin, vahest lihtin neid sõppasid. Nii, järgmine. Tule. Nii. Siin kõik. Nii, sain ühe südamuse mõõrda. Kus ta nüüd läks? Nii. Sain ühe südame juurde. Lääse kuskile. Nüüd enda südame ka. Silla tagant tuleb väga palju. Nüüd oleks ühte black hole'i vaja. Oi, kuidas oleks ühte black hole'i vaja. Nii, valgus kaab ära. Aga jah. Ütleme nii, et ei ole kerge praegu. Karbain.
Nii, see sepp võiks ligemale tulla siin kuskile. Kuskile... Kus ta on? Ah, see on ikka. Valguse käes peidus. No ei ole võimalik, et ei näe lihtsalt seppa. Nii kiire on, noh. Mine kas tahtist lõpuks ometele. Väga haiglane on. Nii. Ootatad. See on mingi suured kiibiga vennad. Ei ole jälle võimalik, et sest just lasin tal selle puruks. Kumal. Mis ma seda tegema pean? No. Kuule, ei ole midagi, ei ole. Peks ma hakkan teda. Ja nii kui välja tulen, ei olegi, ma ei tea, ma pean kuskile siit kuskile mujal ära minema. Võt siia näiteks. Nii, loodetavasti tulevad siia järgi mulle. Oi, no jah, muidugi. Ainuke ühe olu selle jääda. Nii. Sain siin... Oh! Lõpuks ometi kuule. Nii. Näita nüüd ennast. Oi! Nii. Jääs väga hea, väga hea, väga hea! Jääs on südame ära. Selleb ka südame ära. Kulm raske koht. Nii, jälle üks lamps on, mis vaja maha võtta. Nii. Aga, hullult hakib praegu siin. Aga mingi hetk ma nüüd lõpetan ka siin, ma vaatan, kuhu ma siin välja jõuan. Ilmselt siin mingi story koht tuleb. Ei tulegi. Tuleb täitsa uus koht. Noh. Ma üritan natukene veel mängida sinna. Yes, I know! Nii, vaatame, vaatame, uuendame veel midagi huvitavad siin. Expert grabber enemies that have been staggered. Ahaa, okei. No, jah, ma ei tea, vaatame veel midagi huvitavad äkki. Noh, vaatame, mida huvitavad see on. Et siis F-täega peaksin saama. Mida? Oi, siin läheb raskeks, seda ma tean. No vaatame, ma üritan siin mängida, kui ma surma saan siin. Siis lõpetan video. Jälle need lambiga venakased. Oi, need sul läheb alvasti mees. Aja siia need. No, anna mulle kuule. Stomach flip. Nii, sa värdik tule siia minuga. Nii. Ma olen valmis lendama. Viskame su kohe sinna. Oi. Okei, ma ei tahtnud seda ära teilt tappa, aga... Nii, võtame selle tule siit maha. Natukene kergem. No muidugi granaat kohe see on mulle. Ja muidugi olen ma nii haavatud praegu. Tõtsa lõpp! Väga hull lihtsalt. Oh, ilusti. Peaaegu kõik maas. Jää! On siit kõhe. Kes sa nüüd veel siin aseta? Siin! No muidugi kuule ei ole enam. Oo, see võib probleeme tekitada natukene praegu. Näe, väga hea. Anna kuule mulle. Ouch! Nii! Olgu! Nii! Ei, olgu,
vana punalina siin. Your time is over, Jackie. Ma arvan, et läheb mul päris hulluks segimiseks. Nii. Oot. Kus sa nüüd läksid? Kus sa oled mul? Siin. Palun võtta see. Oh! Jah. Jah, olgu. Igates, sükkune on siin karnivali osa või siis... selline lõbustuskargi osa. Jah, ma ei tea. Ma lõpetan vaikselt siin video ära, et nägite korralikult rohkem koori siin ja... järjekordselt Taneli seiklust läbi Darknessi maailma, kus mul ilmselt hakkab veel minema päris pikalt. Aga järgmisena ma üritan teieni tuua siis mängu ülevaate, nii et jah, ilmselt näeme siis ülevaates ja annan enda õige hinnangu sellele mängile. Ja eks ta ise olete ka siin juba päris palju juba näinud, nii et noh, võite ise ju panna ka mingisuguse hinnangu sellele mängule, et nii kui ma ülevaate valmis saan, et siis kirjutage, mis hinne ise oleks seda mängule annud. Aga hetkel ma jah, peaksin siin lõpetan siin hetkel video ära ja uurin, kuidas siit edasi saab. Jah, et mu pärdik läheb sinu. Mul otsime igast asju. Ja ilmselt mina pean siis siin mingi suure hordiga kaklema hakkama nii kaua vist. Vist. Ah, okei, vaatame ära, mis see pärdik nüüd aitab mul siin. Noh. Nii. No ei. Ma arvan, et... Ah, ei, muidugi nii kergelt ei lähe siin midagi. Jah, siin hakkab veel päris mõnuseks minema. Nii et hetkel siis nägemist.